Bien sexy. Va a planchar. Buenos días a todos. Hola amigos de mi canal, yo soy Oscar y ella es Johanna Life. Solo que anda convaleciente, trae gripe, tos y no puede hablar. Me pidió que yo fuera el día de hoy su conductor. Vamos a la casa por el traje de baño para meternos a la alberca. Bueno, para que los niños se metan a la alberca. Como pueden ver, ya va anocheciendo. Traigo mucha hambre. Y gracias a Dios, el vehículo traía una falla que ya quedó solucionada. Estuvo un día en el taller y aquí anda nuevamente. Habla. Sube volumen. Habla. Y nos despedimos, amigos. Nos vemos en la próxima aventura. Acabamos de llegar apenas a la casa. Van a disculpar mi voz. Acabamos de llegar. No, te da 300. No, yo no traigo feria, pero vamos a ver. Me ando igual, yo creo. No, pero igual se ocupa, son pero sin problema. Sí. No, es que no me quiero deber. No, ¿cuánto es de...? Es que son 60 pesos. Ay, Pero no le quiero deber. no, ¿En serio no, no quiere feria? no, es No, en serio, compadre. nada más traemos eso. Entonces 10 pesos. A ver, déjame ver si te doy 10 pesos. Hoy por ti y mañana por nosotros, hombre. Pasa nada. Así Es que yo soy, bueno, no soy de aquí, soy Sí, foráneo. ok, no te preocupes. Qué padre. Pero no le quiero deber. No te preocupes, no. Son ¿Usted vive aquí? Sí. Aquí estamos, compadre. Dos. Es lo que se ofrezca. 3, 4, pura feriecita. Ya. Ya, compadre. No. Sí. ¿A Sí, qué no. hora Ah, llega? perdón. No te preocupes. No, sí, los voy a traer. Qué pena. No te preocupes. Bueno, mucho gusto, Ándale a soy ti. Carlos. Ok. Carla. Oscar, Carla. Y Carla, mucho gusto. Ah, Sí. mira, calla. Sí. Ándale. Sí. Claro que sí. Acabamos de llegar y como pueden ver hay puros juguetes tirados porque definitivamente a lo que pude hacer el día de hoy. Y los niños se quedaron con mamá en su casa. Disculpe. Y de echarle, amor, cuídame tantito. Dame un segundo porque voy a dar los pollitos. ¿Dónde va? ¿Los pollos? Sí. Pero no los sueltes. ¿Todo alimento? Ya los pasearon los niños. Bueno, yo te voy a grabar con los pollos. Bueno, le va a dar alimento a los pollitos. Pero mi amor.
Ponemos la caja ahí y ese carrito del niño para que no se vuele porque aquí es la casa del aire. Hay demasiado aire en esta casa. Pero como esa esquina y todo el aire circula de aquí hasta acá, hasta mi casa, o sea. Todo acá. Por eso le ponemos le ponemos ese. ¿Ya le diste? Ah, chino, lo grabé. Ok. Bueno, pues quería decir eso de se vuela todo con el aire. Ay, Dios. Todavía está la cortina del festejo de enano. Me la he quitado. Y no barrido el porche, como pueden ver. ¿No? Entonces, ¿quieres comer algo? ¿Qué? ¿Qué voces? Es que hice arroz. Déjame, te frío algo o quieres otra cosa diferente a eso. ¿Tienes ganas de cenar? ¿Qué voces? Pues más de cena, sí. Hace mucho que no comemos frijoles ni lo que quieres. Dime. Frijoles, platanitos. Yo no sé hacer los plátanos. Es que compré unos plátanos machos y allá en Veracruz están acostumbrados a freírlos. ¿Te los hago? Sí. Son fritos nada más, a freírlos. Entonces le voy a hacer los plátanos porque ya se están pasando. No importa que estén haciendo. Sí, sí. La verdad yo desconozco. Yo pues los únicos son los plátanos normales que también se me están pasando. Lo voy a hacer en licuado. Pero bueno, déjenme les grabo ahorita si puedo. Voy a hacer los plátanos. Oye, pero los niños a lo mejor van a querer jugar a su madre. ¿Qué amo? Los niños a lo mejor van a querer jugar de baño. Pues si lo quieren. Lo vamos. ¿Ya te hago? Pues ¿De sí, cenar? pues ya ven. Pues que siempre no. Bueno, ok. Estamos dando el primer baño al vietito. Creo que me sucedió. No, se está quedando. Gracias, me siento un poco. No acabo. Se emocionan estos niños. Qué bárbaros. Seguimos. Vamos en el car wash y yo me siento tan con la tos que traigo. Fui corriendo al doctor por un dolor de espalda que me dio. Pero bueno, gracias a Dios el doctor me tocó muy bien y no me preocupar. Ya me dio antibiótico y jarabe para ayudar a expulsar todo el jugo que traigo. Ahí andamos lavando el viejito. A ver cómo queda. Ahorita les sigo contando, que me da pena grabar. Amor, voy por la niña.
tan fuerte es? Ay, a ver si todavía tienes saldo. No. Ya se te acabó el saldo. ¿Cómo ando? Más o menos. Les comentaba que en la tarde me fui corriendo a consultar porque me dio un dolor asquerosamente en la espalda que me asustó demasiado. Y me asustó porque yo estaba sola con los niños. La verdad es que nunca había sentido ese dolor. Por eso corrí al médico y gracias a Dios pues es infección. Hola mi amor, con tos. Por la mañana que me paré a llevar a mi esposo, me dio un ataque de tos que hasta no podía respirar, entonces desde ahí me alertó y no estuve tranquila hasta que fui a que el doctor me checara y me recetara algo para combatir todo esto, porque les comentaba que el calor aquí en Monterrey ha oscilado entre los 40, 41, 42 hasta los 42 grados. Ustedes saben que entras a centros comerciales, a supermercados o incluso en el clima del carro o en la casa, esos cambios bruscos de temperatura generan demasiada enfermedad tanto para los chicos como para los grandes. Y yo ya tenía demasiado tiempo que gracias a Dios no me enfermaba, entonces pues me pegó muy fuerte. A ver si no me cortan el video por la música. Pero quería saludarlos, pasar a platicar un rato porque no me gusta ser inconsistente en los videos. Quiero agarrar esto, si Dios me lo permite, pues ya de manera profesional. Bueno, pues sí, o sea, seria, ¿no? Entonces les quería comentar quién ha visto la nueva serie de Beverly Hills 90210. Aguas con el niño. No la he visto, ojalá que alguien de ustedes la vea, me pueda contar qué tal, porque traigo tanta curiosidad por verla. Y la verdad es que los niños se bañan de todo sin palabras.
Pero bueno, aquí seguimos echándole. Hoy es día miércoles 14 de agosto. El cumpleaños de mi cuñado Mike, ya lo felicitamos, pero le mandamos una felicitación muy grande, un abrazo muy fuerte de parte de toda la familia. Que Dios lo bendiga, que lo llene de salud, de dinero, de amor, de trabajo, que todos sus anhelos sean prosperados con su hermosa familia. Les mandamos un fuerte abrazo y felicidades. Al rato vamos por el pastel. Bueno, ya empecé con mi voz de vato. Ya yo creo que aquí voy a cortar, pero un poquito de lo que les pueda mostrar, les voy a platicar. Que pasen muy bonita noche y espero ya mañana amanecer con una mejor voz. Dios los bendiga.